Nikanaya pamarenta, assingkamma itete, assingkamma ituka'. Punna nia' ra'ya' ero' a'limbang ri binangaya, kau pamarentaya naungko ri binangaya, ammentengko nanupajappai ri tompo'na salanggannu tau ero' a'limbang. Takkulleangi appamarenta barijanji. Ikatte ra'yaka ri Je'neponto tenamo nassingkamma riolo angkana Je'neponto. Iami anjo katolo-toloannaji. Tena namo nattolo-tolo Je'neponto. Nakana tu rioloa pa'bambangang natolo anjo riolo. Kamma-kamma anne Je'neponto anremo napa'bambangang natolo. Cara'demi annenne tu Je'nepontoa. Mangnga'mi nijanji. Riolo nijanjiki KTP gratis. Kamma-kamma anne anreki jore, ta'limambilangngang batunna oto anre karena ero' KTP. Riolo nijanjiki KK gratis. Apa gratis ia ngaseng nibayara'? A'antri taua tallungallo, limangallo, sibulang lampakkulle nigappa. Riolo nikana bibi' gratis. Iapa nakkulle taua ammalli bibi', iapa nakkulle nariba bibi'. Punna nia' nikana annukung ri bokona. Akkulleki angguppa talettoro', padahal anjo talettoroka gratis. Iapa nakkulle tau angguppa talettoro' punna bayara' lima sanggenna 10 juta. Apakah anne nikana pemimpin? Apakah anne nikana pamarenta? Apakah anne nikana tau akkulle nita'gala' kananna? Takkulleai kammanne pamarentaya. Ikau pamarentaya, assingkammako jarung. Nasaba' anre nakkulle ta'le bannanga punna ikau jarung a'bekko. Sari'battangku, niaka ri Kabupaten Je'neponto, kipaentengi siritta kare. Je'neponto ranking 24, 24 kabupaten. Ia ranking kaminang cukulu'. Ia kaminang ri boko. Susai taua punna lantama ri balla' garringa, nia' tu lamana lecco'mi ana'na napakamma tena memang pa nakkulle niproses ri balla' garringa. Riolo nikana ambulans gratis, talipongi 115, ternyata manna nitalipongi tena nia' ambulans, bendi lagi tangngania battu anjempu. Punna kamma anne, inai masyarakat takkaluppa ri janjinna? Inai masyarakat takkaluppa ri nikanaya janji tu riolona? Punna niakki a'lingu-lingu, ero' makisse nipa'lingu-lingu pinruanganna, sikalia tallomona. Punna nia' ero' nipa'lingu-lingu pinruanganna, iami anne nikana pa'bambangang natolo. Kerea nikana pa'bambangang natolo? Ikatte tu Je'nepontoa, gampangki larro, mingka gampang tongi nikaluppai larrota. Gampangki loko', mingka gampang tongi ammari lokotta. Gampangki pa'risi', mingka gampang tongi ammari pa'risitta. Sallota patang taung nisusai, panra' kekkesetta, bisi dua niboya, Bima antama'. Ia ngasemmi anne susa punna kamma nipa'rasanganta. Nia' passe'ero'na 5 taung. Lampa eroki ammumba bage bibi', nia' passe'ero'na 5 taung la'jari, lampapi battu katte.